Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъмин муъминдиз бина, цал хьиз я, сада сад мягькемарзавай. Яни мусурман жемятдин къене, яни цлан къене авай кирпич хьиз я, мягькемарзавай. И цал мягькем хьун патал ислам динди, шариатди гьикьван шейэр чаз чирнава, сада сад пара кӀан хьун патал. Ва гьикьван кӀвалахар Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чаз къадагъа авунва, къакъат тавун патал сад садакай. И аятар, гьадисар пара ава, фикир це, са гьадис лугьуда, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: чун женнетдиз фидай туш иман гъидалди, куьне иман гъидай туш сада сад пара кӀан жедалди. Фикир це. Квез сада сад пара кӀан жедай рехъ къалурдан лугьузва. Салам це фад-фад пара. Салам це лугьузва сада садаз. Сад лагьай кӀвалах саламдилай башламишзава. РикӀер къакъатзавайди я. Кирпичар куз чукӀузвайди я, цал чукӀузвайди я. Пайгъамбарди лагьайла عليه الصلاة والسلام, иблис, шейтӀан хьтин инсанар авайди я, салам атӀуз гузвайди я. Яни сад лагьай шей гьадалай башламишзава. И кар диндин душманрини чизвайди я. Сад лагьай шей мусурманрин арада салам атӀуз гузвайди я. Жув-жув и иблисрив, шейтӀанрив, инсанрин сифетра авай. Алдатмишиз гумир. Пайгъамбарди вуч лагьанай عليه الصلاة والسلام: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъмин муъминдиз бина, цал хьиз я, сада сад мягькемарзавай. Жедай хийир гузвайди я, дуьа ийизвайди я, пара кӀанзавайди я, салам гузвайди я, ва гьакӀа. Са беден, са як хьиз я. Дуьньядин а кьиле мусурман стхадиз, вахаз тар хьайила, ваз и кьиле рикӀиз тар хьана кӀанзава. Эгер гьакӀ авачиз хьайитӀа, стха, жув жуваз килиг. Аллагьдивай тӀалаб ая, жуваз Аллагьди шифа гуй лагьана. Гьадисда вуч лагьанвай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: квекай камил иман авай муъминар жедай туш та жуван стхадиз, жуваз вуч кӀанзаватӀа гьадазни кӀан жедалди. Мадни инсан зайиф я, хъел къведа, нерви хьана, са гаф лугьун мумкин я, хъел жеда, но Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьадан дарман лагьанва чаз. Пуд йикъалай аник хъел жез гьарам я лагьанва. Пуд йикъалай аник. Яни инсан я, хъел атана са шей хьун мумкин я. Но са югъ, кьве югъ къайи хъхьана алатдай тушни? Фена багъишламиш хъилал, гьалалвал къахчу сада садавай, салам хце. Пайгъамбарди вуч лагьанай, виридалай, абур а кьведакай виридалай хийирлуди эвела салам гузвайди лагьанва. صلى الله عليه وسلم.